Ja tervist siit Biome kliiniku podcastist Ilujutud ja me räägime siis Istanbuli imelistest esteetikareisidest ja mitte ainult. Me kuuleme täna Lii imelist kogemust. Lii on nimelt mitmes kord? Tead, tere kõigepealt, ma ise hakkasin ka mõtlema, et mitu korda ma nüüd käinud olen 1,5 aasta jooksul, et äkki 3 või 4 ja protseduure on muidugi rohkem olnud selle aja sees. Juba minu meelest ka äkki 4. kord ja tervitused siis kõigile ja millest me siis räägime täna, me puudutame siis hambakroonide teemat, kehakontuurimise teemat, facelifti ja mõningaid pisikesi protseduure veel, nii et tulemus on ääretult põnev kuulamine. Lii on tänaseks juba tegelikult nii paljudele inimestele ka soovitanud Istanbuli tulekut ja teen kohe sellise üleskutse ka, et kui kellelgi on küsimusi, võib vabalt Lii poole pöörduda, aga täna siis kuuleme põgusalt, kuid sügavalt Lii imelistest kogemustest. Kõigepealt kummutame Türgi müüdi. Lii, miks otsustasid sina siis Türgi kasuks? Ja, et ma võin julgelt öelda, et circa 2 aastat enne, kui ma selle otsuse tegin, Instagramis ma jälgisin päris palju kursuseid, kes on siis tulnud, keda nende saadetest, mis on siis Need on tõsielusarjad. Tõsielusarjadest ja ma olen läinud ise nagu vaatama ka ja jälgima neid, kuidas need elu pärast neid saateid on. Ja see saadete ajal on nad käinud ka USA's näiteks mingid väga edukad inimesed ja jälle Istanbulis, kes tegi liplifti, kes tegi hambaid ja nii edasi. Samas need keha kontuurimised, eks ole. Ja hästi kaua nagu olen vaadanud, jälgid, mõelnud, tahaks ka, aga ei julge minna. Et kus ma tean nüüd, et kus see õige koht on, kus õieti tehakse ja nii edasi. Ja siis läks aeg edasi ja siis vaatasin, et Eestis ka on mingisugune võimalus läbi Eesti inimeste, kes siis valivad need kliinikud välja, kus ma tean, et ma ei saa petta. Ja kuna siis avastasin, et Jaanakene tegeleb ka sellega siin Eestis, siis pöördusin sinu poole ja sain selle absoluutse kindluse ja julguse ja ma ei jõudnud isegi ära oodata, millal ma sinna lähen. Et esimene mõte mul oli, et facelifti teha. Et see nägu hakkas nagu allapoole vajuma ja esimene mõte oli mu see. Ja siis ma läksin Taisse, bikiinides olema kogu aeg seal, kaal oli juurde tulnud kõvasti ja see pilti meeldib absoluutselt mulle, mis ma nägin seal peeglist ja siis ma küsisin su käest, kas seda ka tehakse BBL-i ehk siis rasva, kuidas seda siis rasva siis oma tüvirakkudega rasva siirdamine tuharatesse, BBL ehk Brazilian butt lift. Just. Ja siis 2 kuu pärast ma juba läksingi. Ja 2 kuu pärast sa juba tulidki ja siis oli niimoodi, et me ju koos sõitsime sinna, koos need protseduurid, tegelikult see oli väga kihvt reis. Ja see oli päris kiire taastumine ka, sa vist juba 5. päeval peale protseduuri sõitsid koju tagasi. Ja 3 päeva tegelikult oled voodis pikali, taastud see vaikselt ja 5. päeval tagasi ja mõni inimene käib linna peal juba jalutamas, kes nagu jõuab, kes jaksab. Mina olin sinust nõrgem, sina jaksasid rohkem jalutada, mina pidin ikka puhkama vahepeal. Jah, aga mis oli siis täpsemalt, mida sa endaga teha lasid, et sul on ju tegelikult imeilus keha, nagu me pärast piltidelt ka näha saame ja siin sa kahjuks niimoodi vist näidata ei saa praegu on nii ära sätitud, aga sul on imeilust tulemused. Ja ma tegin, kui Tais olin 2 kuud, siis enne seda protseduuri hakkasin ma ju käima Taisi uusaalis, sest kaal oli enne olematu kõrge ja see ma just ju mainisin, et see pilt peeglist mulle üldse ei meeldinud. Ja tegin seal trenni korralikult ikkagi jõusaalis ja kui ma siis peale seda protseduuri, kus eemaldati see rasv two-pack meetodil, siis peale taastumist, ehk siis peale päris taastumist operatsioonist mingi 2 kuu pärast, siis tuli mul six-pack välja seal, sest ma ei teadnudki, et mul see rasva all on kena six-pack olemas, et see oli jube äge. See on siis Türgi kirurg ja teostab tegelikult väga erilisel metoodikal, seda nimetatakse high definition vaser liposuction, mis tähendab siis kõrge definitsiooniga vaserrasvaimu. See on siis hästi selline spetsiifiline metoodika, millega siis rasvkude eelnevalt emulgeeritakse, hästi pisikesed augukesed, mille kaudu siis kanüüliga sisenetakse näiteks kõhupiirkonda ja see vedelal kujul, see emulgeeritud rasvkude siis tõmmatakse välja ja siis annab kontuuridega ilusad sinna, kas tahab six-packi või two-packi, nagu sa mainisid.
et sellised nagu lihaste mulje, aga sul tuli pärast päriselt välja see? Mul tuli päriselt hea välja ja tegelikult ma tegin ikka päringu Eestis ennem, et ka rasvaimu ja nii edasi ja ka tuharasse siirdada pärast seda. Aga ma ei näinud ühtegi tulemust mitte kuskil sellist, mis mind oleks rahuldanud. Mitte kuskil, et on igasugus lugusi Eestis, et rasvaimu tehakse ning pärast ei ole nähagi midagi, eks ole. Aga selle kliinikul just on ju, pilt oli meeletult palju, mis sa mulle saatsid, mida see kliinik teostanud on ju. Siis seal oli tõesti mega ilusad. Ja ma ütlen, ma olen väga palju kliiniku, mida ma jälginud Instagramis. Sellise käekirjaga inimest ma tõesti ei ole näinud. Sellist kirurgi, kes niimoodi teostab. Au ja kiitus kirurgile, ta on tõeliselt pädev, et aga ta tegelikult teostas sul ka ju veel ühe teise protseduuri ja ühed teised protseduurid. Ja, et sa nüüd pead silmas, et ma ikkagi läksin seda facelifti tegema. Jaa. Ja lõpuks vahepeal käisin ka hambaid tegemas ja siis ma tegin ikkagi selle facelifti ka ära ja faceliftiga seoses silma alumised laud, liplifti lasin juurde teha ja temporal lift, et siis kulm, kuidas seda siis nimelt otsmiku tõstmine või silmad suuremaks või ja sellel operatsioonil käisin ma siis natuke rohkem kui pool aastat tagasi. Ja kui ma täna vaatan pilte 2 aastat tagasi, milline ma välja nägin, ma ei arvanud siis ennast halvasti, aga praegu ma mõtlen, et kas tõesti? Sa oled pärast vaatame tõesti neid enne ja pärast pilte. Aga räägi sellest facelifti kogemusest ja siis lähme puudutame hammaste teemat täpsemalt, et facelift, kaua sa olid, kuidas läks, oli valus, kuidas taastumine? No erinevalt minu sõbrannadest ja kõik nad hirmsasti pabistasid minu pärast, et appi, mida sa nüüd ikkagi tegema endaga lähed, on ju, ja kõik muretsesid mu pärast, siis minul oli vastupidi, millal juba ma saan selle narkoosi ja juba ärgata üles ja juba tulemusi näha, mul puudub see hirmufaktor selle koha pealt. Ja ma ette rutates ütleks niiviisi, et kui te lähete tegema operatsioone, võtke lennuki tagasi pilet igaks juhuks muudetav, iial ei tea, mis juhtuda võib, et mina läksin väga paiste ja ma pidingi siis nagu ühe päeva olema, et oleks ohtlik olnud see tagasi lendas ja siis sa pikendasid seda? Ma pikendasin ja kuna ma ise ei muutu see 60 € seda pileti, siis ma pidi 500 € maksma näiteks, ma ei tea, kas see on oluline praegu. Aga kuidas see operatsioon siis, no jah, 8 tundi läks mul. 8 tundi ärgates oli küll selline mõte korraks, et kas ma jälle tegin seda, et päris kehv oli olla. Ja sa lasid teostada, siis oli facelift ehk siis näoringlõikus, siis oli kaela pinguldus, siis oli liplift, siis oli alalaugude plastika ja siis see temporaal ehk näo ülaosad tõstmine. 3, 4, 1, 2, 3, 4 kokku, jah. Ma oleks tegelikult tahtnud ka ülemised lauda, aga kirurgia oli keeldus, et see liiga palju. Noh ja oligi tegelikult 3. päeval mul oli silmad ikka niimoodi kinni, et hommikusöögi lauas õnneks oli üks eesitüdruk veel seal ühele protseduuril, kes siis aitas mulle märgata, kus kohvitasid asuvad seal ja kus kohvimasin on. Et olin päris paistes ja aga ma olin ikkagi väga õnnelik juba kohe tehtud. Millal sa esimesi tulemusi nägid? Ma hakkasin ju kohe tegelikult, tulin Eestisse ja läksin kohe juba ju välja, aga ma aeganud ennast peitma nagu seal kodus kuskil. Panin kunstiristmed peale, nii et silmad nagu suuremaks oleks, et väga paistes ei oleks näha. Aga omast arust tulemusi ma hakkasin kohe nägema, kuigi ma olin paistes. 2 kuu pärast tegelikult juba hakkab nägu välja tulema, aga 6 kuud ikkagi on see aeg. 6 kuud ta ikkagi võtab siis päris selle nii-öelda näo pähe. Armid on veel 1 aasta paranevad, nii et nendega natuke veel läheb siis. Ja sul on hästi ilusti, sul on lõuajoon esile tulnud ja mis sind vaevas enne üldse, miks sa lasid seda teha? No ikka see alanäosa vajumine. Nagu päris paljudel on ju. Oled telefonis enamus ajast, siis keegi teeb pildi kõrvalt, mis asi see nagu on siin. Just. Et ma täpsustan ka, et see, mida sa lasid teha, oli deep plane facelift ja see tähendab seda siis, et kui siis ja lõuajoont, sa tahtsid seda V-shape ehk siis see V-kujuline, see lõuajoon, mis on ja seda annab siis saavutada selliselt, et kui nüüd see facelift eeldab siia kõrva juurde sellist sisselõiget, millega siis süvakudasid pinguldatakse, siis on kaela lift jätab sellise armikese siia kõrva taha. Ehk siis sellega tuleb arvestada, et selle
veekujulise lõuajoone saamiseks tulebki siis teha kaelapinguldus ja siis näos vähemalt siis see keskuse tõstmine, et seda tulemust saavutada. No totaalselt teine on ikka küll, et see kael, mis kui ennem oli ja see näo alaosa ja no kõik on super lihtsalt. See kahe aastaga on nagu ikka 2 aasta taguse pilte vaadates või kas või siis aasta taguseid. Et mega rahul on. Ja siis sa hakkasid, kui me nüüd hammaste teemat puudutame, et siis sa ju tegelikult sul oli vist mitukümmend aastat tagasi või olid portsellankroonid paigaldatud, jah? Jah, need lasin Eestis paigaldada ülemise rea tol ajal. Just materiaalses mõttes muidugi ja kui sa oled noor, siis su nägu ei ole nii vajunud, et sul paissidki rääkides ülemised hambad välja. Ja nüüd ajaga oligi see, et nad video peal vaadates ei olnud kena, sest et alumised hambad paissid, mis oli mu enda omad juba, mis ei olnud need kroonidki. Et sellepärast tahtsin ka uued panna. Ning kui mul Eestis kunagi pandi, siis nad panid mul lühemad, kui enda omad olid. Et kui sa räägid, nagu see hambad ei paisnud. Et see minka häiris. Ja nüüd, kui ma käisin, ma lasin kohe pikemad hambad palun, et naeratus, et oleks ka naeratus tagumised hambad paistaksid. Hollywood Smile. Jaa, täpselt, ma tahtsingi öelda, et see on Hollywood Smile, mille kannab siis, et sinul ei olnud tegu puseriti hammastega, sina tahtsid lihtsalt neid tagumisi hambaid ettepoole tõsta, et see Hollywood Smile tähendabki seda, et on siis ilusti täidlane, selline ühtlane naeratus. Ja tore oligi nagu see, et kui nad alguses paigaldasid mulle need proovihambad nii-öelda, proovikroonid, siis oli naeratades, nad järgisid minu enda lõuajoont või kuju, eks ole. Ja see oli isegi kitsas selline. Ma ütlesin, oi, stop, palun, ma tahan naeratas ja paistaks ikka tagumised hambad välja. Ja nad tegid selle. Seda ma võib-olla palukski kõigile, et kui teil on see kitsas hambumus, siis te võite alati seda öelda ja te saate teha ikkagi niiviisi, et jaa, kusjuures inimesi on erinevaid käinud. Ma te teagi seda isegi. Kusjuures jaa, et sellepärast me seda teavitustööd niimoodi Eestis ka teeme, et on võimalik, et inimene kirjutab meile ja küsib, et kui mul on väga pusariti hambad, kas üldse on võimalik kroone paigaldada. Vastus on jaa, loomulikult, sest selle Hollywoodi Smile'iga annabki seda hammaste kujuvormida, et näiteks ongi, vaata, sa tegelikult mainisid ka, et nooremapoolsed siis nägu ei olnud nii vajunud, aga et isegi plastikakirurgid on teinud uurimus selle kohta, et kui meil on hambumus ilus täidlane, siis see näo vajumine vananedes tegelikult peatub, pidurdub, aeglustub, sellepärast, et meil on siin lõuajoon rohkem täis ja see nägu ei saa nii kergelt vajuda. Kas või see, et kui sa seal Istanbulis vahepeal ilma hammasteta olid, on ja, et kuidas see kõik nägu kokku vajus, kõik see väljapoolt nii-öelda on ja, et nii tähtis on see, et sul oleks ikkagi ilus. Jaa, ta annab sellise ilusa täidluse näole juurde. Aga räägi veel oma hammaste seiklustest, et tegelikult ei või üldse sellest esteetikareisist, ma tean, sul käis tütar ka kaasas? Ja esimesel, kuna see on nii äge tegelikult, et saab kaasa võtta ja see ongi siis nii-öelda turismireis või et see pea üks olema näiteks erinevalt teisest protseduurides, kus sa tegelikult taastud ja oled seal palatis pikal ja sul ei olegi tegelikult aega linnas väga käia, sa ei jõua, sa oled nõrk, eks ole, kui sa just ei pikenda ise oma reisi. Aga siis hammastega ja kroonidega nagu eriti äge, sest et sa oled, sul ei juhtu midagi nagu mõndadel võib-olla on hambavalu küll, aga ideaalne on ikkagi see, et sul on kõik kaaslane kaasas ja sa seda Istanbuliga tutvuda seal ja aega veeta mõnusasti koos kaaslasega. Jaa, kes tegelikult esimest korda Istanbulis, kes ei ole varem käinud, siis Istanbul on jälle, ma ütlen, selle võluva maagiaga, kõik need mošeed, see Grand Bazaar, see fosforuse väinatuur. Ma mäletan isegi seda videot, mis te tegite ka sellest jäätise ostmisest. No seda peab ise kogema selles mõttes, et need, kes teavad, need teavad. Ja siis vist käisite kuskil väljas ja kuskil shisha-baaris veel istumas ja... Jaa, et ma olen ju siis 4 korda vist käinud, just selle protseduuriga seoses ja viimane kord jälle avastasid veel rohkem ja nii äge need rooftop-baarid seal, hästi super. Ja mingid katuseterrassid. Hästi äge, jah. Ja, millal me viimati nüüd olimegi võib-olla mõned kuud tagasi. Ja siis me leidsime veel seal mõnda rooftop ja juba panime otsingusse kogu seal ja hästi ilus, hästi päikeseloojanguga seotult ja tasub käia, et see on see meeleolukas reis. Kindlasti tasub sinna minna jõe, see ei ole jõgi, vaid see oli väin. Ja, fosforuse väin. See on nagu sinna paadisõidule, siis te ju käisite tegelikult sellel pidulikul 3-tunnisel õhtusöögil fosforuse väinal, koos selle idamaise tantsushowga, mis on ka muidu... Kultuuri tutvustav seal kenasti ka. Ja kultuuri tutvustav ja mis on tegelikult ka kingituseks meie poolt, et inimene, kui ta nüüd broneerib näiteks hambaravi Istanbulis, siis ta saab selle fosforuse väinatuuriga tasuta, et see on ka selline väike. Hästi tore tõesti. Ja tegelikult isegi, kui sa oled ühe korra käinud, ma olen käinud ju tegelikult ühe korra juba seal, omal käel käisime, siis nüüd läksin teist korda,
täiesti teine kava, teistmoodi, et mitu korda järjest võtta, et see on kihvt. Ega õhtu veedad. Aga räägime siis sellest hammaste protseduurist. Kuidas see protsess täpselt välja tuli? Sa jõudsid kohale, sulle tuli lennujaama transfeeri järgi, kuidas edasi? Jõudsin õhtul hotelli, jõudsime ja juba järgmine päev oli visiit. 2,5 tunniga võeti mul vanakroonid ja enda hambad lihviti ära. Vajadusel tehti siis hamba juureravi äkki oli või? Juureravi oli. Hamba juureravi. Ja siis juba oligi vaba päeva mõned vahel seal, käime linna peal jälle käia, juba hea hotell oli see esimene kord, mulle väga meeldis see, et ma sattusin külmal ajal ja see oli sisepassein, see oli jõusaalid, muidugi ma sinna jõudnud. aga teise korra oli passein õues jälle, mis oli jällegi äge, et ja räägi hambatoonist, mis tooni kasuks otsustasid? No, kuna mina olen selline maksimalist nii-öelda, siis mul on selline mõte, et kui ma maksan, siis ma tahan näha ka, et mina valisin number 1. Muidugi, jaa. Et see paistab ilusti silma ka. See paistab siis silma, jah. Tavaliselt inimesed valivadki kas number 2 tooni, number 3, mis on selles hästi äärmiselt loomulik. Ma tean inimesed, kes meil on käinud, teised on enda käest küsinud, pole nagu midagi arugi saanud, et kroonid on suus. On küsinud, mõelnud, et inimene käis hambaid valgendamas, et on sellised, igal inimesel on siis oma stiil nii-öelda. Okei, aga väga paljud kardavad valu. Räägi, kas sa selle hambaravi puhul nagu valu ka tundsid? Kasutatakse ju süste, valuvaigistad süste. See on see ainus valud, ütleks niimoodi. Pigem on, ma arvan, meie vanustel inimestel meenub nii-öelda rakutasandil see hirm ja see valu, mis kunagi ju tehti kooli ajal ja see ka keha mul värises igine ma olin ja see pigistasin seal igasuguseid küüsi endale pihku ja salfrätikuid. Aga tegelikult on nii, et leppisime kokku nii kui valus on, toksasin ja tegi süsti juurde. Et eks ta pärast oli natuke naljakas, et sa ei saanud aru, kas on suu kinni või suu lahti. Et kui lihtsalt tati kukkus nii-öelda suust välja, siis okei, suu on lahti ja see kinni panema selle, et ei tasu peale seda protseduuri võib-olla linna peale minna kohe. Et ei olnud valus, et eks ta ebamugav natuke ole, loogiline. Aga tulemus on seda väärt, absoluutselt. Enamus siis nutavad, kui nad need hambad suhu panevad ja rõõmust pisarates. Ja olen minagi teistega nutnud seal koos, et see on nii elu muutev. Mul tuli Silvia korra meelde ka, et kui tema käis, siis tema küll peale seda esimest suurt protseduuri, mis tõesti ei ole ju meelakkumine, aga nii-öelda ta ei ole ju nii meeldiv, aga juba peale seda sama päeva õhtul ühesõnaga, siis läks juba seal sööma iseseisvalt ja läks kasse toitma ja üldiselt inimesed, et me soovitame ka, et esimesel sellel päeval pigem puhata, see on aeg iseendale ja täpselt nagu sa ütlesid, see tulemus on seda väärt, et selle aja selles mõttes elab ilusti üle. Aga mis sa soovitaksid inimesele selles mõttes, et ta tegelikult väga paljud inimesed, neil on osad on hirmud, sina, kes oled juba korduvalt käinud, sul on veel plaanis minna, teisigi protseduure endaga ette võtta, puudutaks seda teemat ka natukese pärast. Aga kuidas sa teeksid nagu üleskutse nendele inimestele ka, kes sooviksid just sulle nagu ütleme otse kirjutada, sinuga ühendust võtta, neile julgustust anda, et sa tegelikult ju lahkelt jagad oma nõu ja tuge Istanbuli reisi vältel. Ja, et mul on Instagramis olemas näiteks leht li.biomi.kliinik, et seal võib kindlasti kirjutada, on kirjutatudki mulle ja ma väga lahkelt jagan neid kogemusi, et ilma ilustamata, täpselt nii, nagu see asi on olnud mul. Julgelt võtke Liiga ühendust, et Lii on hästi otsekohene ja aus ja ehe, nagu te praegugi tegelikult kuulete et aga mis on tulevikuplaanid? No järgmine on nina. Mulle endale tundub mul natuke maskuliine nina, tahaks mitte Barbi nina, ma ka ei taha, see ilmselt muudab mu identiteeti täiesti. See on nüüd õige sõna, on ja. Aga ma tahaks nina muuta. Mind häirivad paljud asjad, kui ma naeran, kui nina läheb sellist nõia-ninaks ise nimetan. Et ma mõtlesin alguses, ma lähen see sügis, aga ilmselt ma lükkan natukene edasi seda. Okay. Ja kuidas, kui ma tegin see liplifti, siis mina ütlesin kohe, et palun mitte ärge tehke natukene, et lõigake ikka nagu rohkem mulle ära seda, et oleks seksikas ja mulle tõesti nagu meeldib, nüüd on hambad pikemad ja valged ja see huul on üleval ja minu meelest on väga seksikas naeratus ja suu mul ja kirurg muidugi soovitas ka, et aga siis sa võiksid see nina ka natukene muuta, et muidu on nagu liiga ligidal. See huul ja nina ots on natuke allapoole, et siis võiks natukene
otsega tegeleda. Ja kirurgiakliinikuga on tegelikult otse võimalik ka ühenduda ja veebikonsultatsiooni teha, et kui inimesel on veel täpsustavad küsimused, on ja et ta saab. Ja peale näiteks operatsioon oli ka tore see, et kirurg tuleb huvi, kuidas mul läheb. Ja kui mul enda tekkis mingid küsimused, siis kirjutan talle Instagramis seal ja ta annab nõu mulle ja ta on kõik olemas. Et ma jää see üksi Eestisse appi, mis on. Mis on hästi suur näitaja. See on väga tore, Just nimelt see järelpärimine ja kuidas läheb ja nüüd ongi pool aastat mööda, siis kirurg kirjutas mulle, et kas sa saaks mulle fotonid saata eest ja külje pealt ja nii edasi, et eks see on muidugi tulemustest huvitatud, aga probleemide koha pealt oli olemas alati. Et see on väga hea kuulda, see on tegelikult paljude inimeste mure kohta, aga mis saab siis, kui midagi juhtub? On ju, et kuidas sina nagu sellisele asjale lähenesid? Ma ei mõtle selliseid asju. Kui juhtub, siis hakka mõtlema. Mul on tass pool täis. No nii on aga mina omalt poolt ütlen, et esimene variant tõesti, et esiteks inimene saab sealt kirjaliku dokumendi kaasa, et ta on valmis lendamiseks. Siis on selliselt, et tõesti, kui peaks Eestis olles midagi juhtuma, siis on muidugi esimene variant EMO, et aga kui peaks olema seal midagi ebaõnnestunud või midagi on tegelikult ikkagi soov muuta, siis saab jällegi kirurgikliiniku poole pöörduda ja tegelikult nad pakuvad ja teevad selle ka tasuta korda. Ja. Et aga kui on veel mingisuguseid soovitusi inimestele, kes tegelikult mõtlevad, kaaluvad, et kas nüüd minna Türki või mitte minna? Ma ei tea, ma ei saa aru, mis see tähendab, kas minna või mitte minna. Mina mõtlesin ainult sellepärast, et ma ei teadnud, kas on satanud õigesse kliinikusse. Kas on olemas ju nii palju seal. Et nii kui ma teada sain, on olemas usaldusväärne kliinik. Ma ei mõelnud midagi. Olin aja paika, ostsin piletid, et selles mõttes, kui sa juba mõtled selles suunas ja kui sa tead, et sul on olemas usaldusväärsed kliinikud ja inimesed seal, kes sind aitavad ja toetavad, siis pole midagi enam mõelda. Aitäh sulle, Lii, selle otse kohese ja sellise avameelse ja konkreetse tagasiside jagamise eest. Suur aitäh sulle ja igati palju edu. Aitäh. Ja aitäh, armsad inimesed, kuulamast, kellel on küsimusi, võite julgelt pöörduda, Lii on olemas ja tõesti täiesti filtrita jagab enda kogemusi. Nii et kuulmiseni. Jah, et